posachedwapa tikupasirani zimene wayankhula Bon Kalindo lero lino pa 21 February 2025 paja Bon Kalindo mwini wake amati ndi president wa anthu osauka komanso ndi president wa bungwe limeneli lotchedwa Malawi First. Takhalani pompo mumvesere kuti kodi a Bon Kalindo lero lino abwera ndi nkhani yokuti chani. The DC kuyendesa ziko kuli ngati chimozimozi kuyendesanso nyumba yako. Bambo wina aliyense amayenera aziyendesa nyumba yake mwa ndondomeko. Ngati bambo suyendesa nyumba yako mwa ndondomeko, ngakhale ana amakhonza kumachita behave in a different way. Ziko lino la Malawi lili ndi mavuto osiyanasiyana chifukwa cha atsogoleri athu amene alibe masomphenya. Ziko limene lili ndi anthu okuba, atsogoleri okuba, Malawi muno zinthu sizingayende. Ziko la Malawi ndi ziko lodalisidwa kwambiri. Tili ndi madzi amene amangochita flow 365 days kumakangotayika, koma yeti atsogoleri athu alibe masomphenya. Ndimamva chisoni kwambiri ndikaona atsogoleri akumachulusa boza kumayima pa mbalambanda ndikumaanamiza anthu amene akuwalamulira. That's another problem imene tili nayo kuno ku Malawi. Unfortunately tili ndi atsogoleri amene ali m'maudindo osiyanasiyana amene safuna kuti azinena chilungamo. Mwina ndizija zimanenedwa kuti mwana mbu make mbu, chifukwa ngati mtsogoleri akukwanisa kumaanamiza anthu ndiye kuti minister aso akhoza kupanga chimozimozi, ndiye kuti so MP akhoza kupanga chimozimozi, nawonso mafumu akhozanso kuyamba kumapanga zomwezo chifukwa aonera kwa president. Chimozimozinso anthu amene akuchita head ma institutions osiyanasiyana aliyense muno Malawi akungopanga zofuna zake chifukwa utsogoleri wathu ulibe masomphenya, utsogoleri wathu ulibe direction yopangira zinthu. Ndimamva chisoni kwambiri kunena kuti tili ndi malamulo in place, tili ndi atsogoleri amene akuoneka kuti ophunzira koma amaoneka kuti alibe chidwi makamaka chosogolera ziko ndi kulichita govern zikoli ndi cholinga kuti aliyense azimva kukoma. Boma la Malawi lili pa likiliki kapena pa kampeni yosakasaka forex kuchokera kwa amwenye. Ndizomvesa chisoni kwambiri kunena kuti apolisi amene taona akuyenda dzulo mashopu osiyanasiyana komanso nyumba za amwenye anali kale anthu owatayimbira kuti tikubwera. Tsopano ngati munawayimbira kale kuti tikubwera tizayang'ane forex m'manyumba mwanu, mukuyembekeza kuti forex yo mukanayipeza? Komanso apolisi ena ndi apolisi anjala, malo mokuti akagwireko ntchito yoyang'anayang'ana forex kumene kuja amapita ndikukalandiridwa ndikuyamba kudya, akadya idya ndi amwenye amauza kuti amene zililimu lowani tsopano muziyang'ana forex. Iniyo ndiye kuti muli serious. As a country we are not serious. And so izi zomayenda m'mashopu kapena m'manyumba mwa amwenye ndikumakayang'ana mu forex, kwa ineyo ndikuona ngati that's not the best solution. The best solution ma technoclass mukanakhala pansi ndikukambirana kuti kodi forex ikuvuta muno Malawi chifukwa chani. Forex tu imabwera chifukwa chokuti ziko likuchita produce zinthu, koma kuno ku Malawi chana chimene kulibe, nandolo kulibe, nyemba kulibe, china chilichonse choyenera kuti tichichite export chipite ziko la eni kulibeko. Nde how do you expect kuti mukakhale ndi forex? Komanso malamulo a Reserve Bank they are somewhat abnormal. Ndi malamulo amene sakukomera kapena sakupereka conducive environment yonena kuti anthu ena akhoza kapena dziko ndikumakhala ndi forex. Njira ina yabwino tikuphunzitseni chifukwa civic education ndi yabwino. Kumphunzitsa munthu sikumatha, kuphunziranso sikumatha. Ananena kale Kamuzu, nkutheka kuti inu ndinu anthu ophunziradi koma mwina simukudziwa kuti the do's and don'ts. Malamulo ena aku Reserve Bank oyendesera nkhani za forex mukanawasintha
it is only then mukoza kuona kuti ziko lino likonza kukhala ndi forex. One, mukanalola kuti mabanki azichitaso nawo transact ma businesses yawo mu forex, komanso azithanso kuchitaso trade pa parallel market. Ndiye kuti zili ndiwe munthu uziona kuti kodi ineyo ndalama yangayi ndipite nayo ku banki kapena iye ndipite nayo ku parallel market. Koma mukakhala ndi malamulo amene ali so strong, amene akuchita punish anthu, malamulo wokuti sangabwerese environment yokuti ikhale so conducive, muyiwalireko nkhani imeneyi ya forex. Ndipo imeneyi nkhani ya forex ikuvutani kopsa. Ndi apatuza kuonekerani zulo pamene kunabwera a G2G aja akukata G2G aja akufuna kuti muzigulana nawo mafuta. Meeting inali zulo ku Capitol Hill and the Reserve Bank of Malawi. Koma zakukanikani kumeneko chifukwa chokuti iwo a G2G amafuna kuti alandire deposit. Papezeka kuti Malawi muno ndalama mulibemo. Forex imene iyi mukusakasaka iyi ili m'manyumba mwa ma president, and the evidence ilipo yonena kuti m'manyumba mwa ma president, vice president, ma ministers muli forex yaphamwamwa. That is why ndalama zikungogawidwa chisawawa. Malawi munomo we joke too much. Tikufuna kuti tikonze zinthu koma tikusiya mbali ina. Mukanawalola apolisi kuti ngati akufuna forex akayambe kusecha kumeneko, akayambe kusecha ku State House, akachoka ku State House apite m'manyumba mwa ma ministers, akachoka m'manyumba mwa ma ministers apite ma parastatal osiyana ma chief executive, ndikumakasaka mmene momo forex. Izizi mukuwasakasaka mwenyezi zosatira zake muzaziona mubweresa an atmosphere imene ili ngati yopseza anthu. Zosatira zake anthu amene ali would be ma business people amene akubwera munomo kuti azachite business, amene ajawo akathawa ndi kuti ziko linonso lizavutika kwambiri in terms of anthu amene angachite promote ziko lino kuti lifike somewhere. Vuto la atsogoleri athu tilibe ndondomeko yoyendesera zinthu muno Malawi. Chimene tikuziwa ife ndikuba and kunama, and it is very very unfortunate kuti tili ndi president, tili ndi atsogoleri ake, ma ministers, ma advisors yake onse onama okhaokha komanso onse okuba. Kuti mukhulupirire izi nimafuna ningokusegulani m'maso a Malawi kunena kuti tapitani kwa malembo tukwawo kwa president, mukafunse kuti kodi ambulance imene inabwera pa chipatala anayipereka ija inachoka kuti. Mukayisatira ambulance imene mpeza kuti ambulance imene inachoka kuna Thenje, kusonyeza kuti kuna Thenje koso kumene kwaperekako chipinjo ku chipatala cha kuna Thenje kumene kwalandidwa ambulance imeneyi. Mukapitanso mukayisatira ambulance ya ku Chirazulu imene inaperekedwa ku Chirazulu, muona kuti ambulance imene jayo inachoka ku Mzuzu. Mukayisatira ambulance iyo muyipeza kuti inalandidwa ku Mzuzu Central ndipo inabwera ku Chirazulu, ndikuyipenta ndikuyioneka ngati ndi ya nyuwani, kusonyeza kuti ku Mzuzu Central koso amene kwapereka koso chipinjo. Mukapita ngakhale even pa Bwaira Hospital mukaone maambulance ali pamenepo, mukangoyang'ana matala mukapeza kuti ali minga zokhazokha mawaya okhaokha, kusonyeza kuti tili ndi atsogoleri amene amaoneka ngati ndi atsogoleri koma alibe masomphenya. Chimene amaziwa iwowo ndi kuba, ndipo kuba kuti tikanena kuti kuba zimene ziatengera ngakhale ma CEO, ma chief executive osiyana komanso olo ma headmaster amasukulu osiyana, ngakhale olo ma divisions manager aliyense akungopanga zake, ku polisi aliyense akungopanga zake, ku ame aliyense akungopanga zake. Ziko ilindira nansanganya. Andimuona kampeni ikubwera ndiye kutuluka zindalama zopsa zokuba zina ndizi zamba kutuluka kale mukumazionazi. Koma ndafuna ndikuwuzeni kuti siku lina ndalama izi mukuseweresazi muzazifuna. Komanso pali malamulo kale amene amalesa za ma hand house.
tikanakupemphaninso ni inuyo amene mmaziwa za malamulo kunena kuti muachite check, you should put them on check anthu amene awa akupanga ndalewa kunena kuti kodi ndalama zawozi akuzitenga kuti, chifukwa ziko lino likusowa ndalama, ziko lino likusowa zipangizo zosiyanasiyana, ziko lino kuli njala, amalawi akuzunzika, pali few individuals amene akuchita splash ndalama kumazifunsa kuti kodi ndalama zimenezi akuzitenga kuti. Chikaliyeni chokuli malamulo amene amalesa ma hand house. Why is the government kapena MCP government promoting ma hand house? Izi zimpangisa kuti kampeni imene ikubwerayi ikhale kampeni yovuta, kampeni imene yosasatira malamulo, aliyense azingopanga zake zimene zingafune iye. Ndizi zamba kukuvutani kuma primary anu IMCP. doa ngala zimagawa masiwiti, palibe zonena kuti ati uyu ati ndi mbale wawo wa president ndi ati tiyabakire oyi. Anthu zimenezo sakuzifuna, amachita kufuula konkuja kuti zina limeneli lachakwera siti kulifuna. Tikufuna ife munthu amene timvotere munthu amene angatisamalire mudera lathu. Andi zimene zachitika zija should be an eye opener kwa zipani zonse muno Malawi. Zachitika kungala zija kuti wankulu wakanidwa zuwa likuswa ntengo. Zitipase phunzironso ife wa zipani zina titengerepo phunziro kuti kuchita impose candidate nthawi zina is a recipe for disaster. Bon Kalindo, the DC. Mwana woopsa kwambiri, the most deadly and dangerous child from Jeza village, Tiye Mabuka, box 76, Mulanje, Malawi, Southern Africa. Umodu ndi mmene akulira a Bon Kalindo lero lino pa 21 February 2024. Kodi ukuziwa kuti anthu ambiri anapita ku school koma experience alibe? Zimenezo ndenzosayamba pampa mbali wanga anamaita school koma mangokhala pakhomo paka masitena anayamba kuvuta amaona ngati school fees anabisa. Oh really? Hey. Koma iweyo ukuona ngati kuti pakati pa theory ndi practical chofunikira kwenikweni ndi chani makosi ngati journalism? Ine ndiona ngati apart from journalism, as in my courses offered in universities, practical ndiyofunikira koma ndiyankhe fusa journalism. Practical ndiyofunikira so kwambiri sinanga munthu uyenera zoti uyisezere zomwe unaphunzira klasi zija kuti background zomayenda kudani. Koma unakhala kuti ma university nakupanga ngati zomwe amapanga BIM kutubo. BIM? Yes, BIM. BIM kumadani. BIM has introduced short course trainings in journalism. Really? Yes, for 2 months at only 150,000 kwacha. So despite putting azipita in class, koma kunokoso azibaya kuti azaphunzira ma practicals. Okay, ufuna unduze zoti pa 150 bombo, theory and then practical. Both theory and practical. Ndipo akhalaso ndi mwayi otabwere mu setting yathu, ku radio yathu, kuti azaphunzire mu practical yawo. Abale, that's an awesome opportunity.